Тускъаты Таймураз кусӕг фембӕлд сарӕзта республикӕйы экономикон райрӕзты министр Томайты Хъазыбег, промышленность ӕмӕ транспорты министр Мӕрзойты Владимир ӕмӕ Мӕздӕджы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Олег Яровоимӕ. Ныхас кодтой республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты фарстатыл, пандемийы рӕстӕг ведомствоты куыстыл. Дзӕбӕхгӕнӕндӕтты кусджыты ногӕй ласын райдайдзысты сӕ куыстмӕ. Сӕрмагонд бадзырд транспортон организаци бафыста медицинон уагдӕттимӕ. Республикӕйы рог промышленности куыстуӕттимӕ сбӕлвырд кодтой медицинон маскӕтӕ ӕмӕ костюмтӕ хуыйыны куыст. Мӕрзойты Владимир куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ныртӕккӕ республикӕ медицинон маскӕтӕй цух не ййафы. Куыстуӕттӕ цӕттӕ сты ногӕй маскӕтӕ хуыйынмӕ. Кӕд пандемийы рӕстӕг экономикӕйы зындзинӕдтӕ сывзӕрд, уӕддӕр Цӕгат Ирыстоны ацы азы райдианӕй сырӕзт промышленнон кондады индекс. Ӕмбырды архайджытӕ ма ӕрдзырдтой республикӕйы цы национ проекттыл кусынц, уыдоныл. Сӕ фӕлгӕты республикӕйы аразынц ӕмӕ цалцӕг кӕнынц бирӕ объекттӕ. Томайты Хъазыбег куыд радзырдта, афтӕмӕй ацы аз национ проекты райрӕзтӕн фӕрӕзтӕ схардз кодтой 80% онг. Уый фаронимӕ абаргӕйӕ фылдӕр у. Мӕздӕджы районы райрӕзты тыххӕй радзырдта Олег Яровой. Ацы аз районы фӕзындзӕн 16 фелсырон-акушерон пункты. Уыдон руаджы хъӕуты медицинон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕбӕрзонддӕр уыдзӕн. Ӕнхъӕлмӕ ма кӕсынц ног скъолайы арӕзтадмӕ. Бынат цы уыдзӕн 500 скъоладзауӕн. Сывӕллӕтты фондз рӕвдауӕндоны та аразынц уӕлӕмхасӕн бӕстыхӕйттӕ. Тускъаты Таймураз куыд бафиппайдта, афтӕмӕй республикӕйы разамынд Мӕздӕджы районы райрӕзтмӕ стыр ӕргом здахы. Ӕнтыстджынӕй дзы кусынц районы социалон-экономикон райрӕзты программӕйыл. Ахсджиаг объекттӕ фӕнысан кодтой Уӕрӕсейы хицауады раз. Ӕхцайы фӕрӕзтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц.